Kuhanin mo lahat. Doon, lahat. Ang daya niyo. Pindutin mo, ha? Ha? Kuhanin mo, hindi lang sila. Ang dami mga press. Mga taga-media to eh. Mga paparazzi. Ang dami paparazzi. Di makita eh. Yun. Nakaharap na.